Nyob zoo cov saib txhua leej txhua tus na, nag hmo ces los los nag ces wb nyob ib hnub, ces hnub no wb ho tuaj rau puag nram nroog nram laj khaib nram no, wb yuav tuaj khawb ib lub qhov, cov lus Nplog ces hais tias hoob nab, lus Hmoob tias tsev, tsev viv, tsev viv na, tsev tawm rooj na, rau me nyuam yaus na, rau qhov tias wb cov me nyuam ces yeej siv tom wb tus niam hlob lawv thiab tus niam ntxawm lawv nkaus thiab ces xyoo no niam ntxawm lawv yuav tsiv pem nyob puag sab tid na yom. Niam ntxawm lawv yuav tsiv nyob puag sab tid tim qhov no peb tuaj pua pua tsev tid na. Ces lub tsev no ces yog wb tus niam tij thiab tij laug lub ces nkawd nyob tau ob peb xyoos no ces nkawd tsis nyob no ces nkawd yuav tawm pem nyob puag tid no ces ib tsam nkawd pais ces me nyuam yaus ho tsis tau chaw siv, tsam niam hlob nkawd ho muab xauj rau lwm tus tuaj nyob ces yuav ho tsis yog yus cov ces nyuaj nyuaj, siv mus los nyuaj nyuaj thiab no ces wb thiaj txiav txim siab tias tuaj ua ib lub tsev rau me nyuam yaus thiaj tau siv. Tab sis mas wb qhov niag av no tsawg tsawg tas zog ne yom, tsawg tsawg hauv nkaus lub niag tsev li no los mus, ces wb tuaj khawb rau puag pem hau, puag pem luag puag pem no, khawb rau pem toj no tsev nyob nram hav. Wb tseem tuaj khawb tsev no thiab tseem yuav hais kom lawv tuaj tshau dej thiab, tshau ib lub qhov dej thiab rau me nyuam thiab mas xyov tsis txawj khwv nyiaj ces yeej yog ib qho nyuaj kawg na. Ua tau ib qho los tshuav ib qho thiab os. No tuaj pib khawb, pib khawb li ob hnub peb hnub pom laib ces ua tsev viv ntawd rau me nyuam yaus. Wb tsis muaj nyiaj ces ua cov, ua yam li wb tus dab ua, khawb lub qhov tso lub thaus. Tso lub qhov thaus rau, thiaj tsis laib puab hauv tuaj. Ces pib khawb me me no, tas yuav khawb tsawg hnub li. Ua ib yim neeg no ces yooj yim li na. Ua tau ib yam los tshuav ib yam, wb nrog lawv tawm fais xwb ces wb nyuam qhuav tuaj cab fais rau hauv tsev tau muaj twb tsis tau laib hlis na. Tuaj cab xaim dej dub no no nkag rau hauv tsev no. Ces yog nqis cab fais ces kim kim kawg thiab. Twb yog rau lab tsib, ces muag ib tug nyuj nyuam qhuav cab tau fais xwb. Ho lub niag tsev no ces ntshe yuav yog yuav tag li tsib rau lab ntawd thiab, plaub tsib lab thiab ntshe thiaj ua laib. Yuav khawb kom loj tsawv ces ua lub tsev tshooj kiag li ntawd xwb. Tsis muaj av nqaim na, wb qhov av no ces tsis muaj nyiaj yuav qhov dav ces yuav lawv qhov nqaim tso nkaus lub tsev txawb li no xwb, ces tsis muaj chaw dav li. Tsis muaj chaw yug qaib yug os ua ub ua no. Ua no los tseem yog ua sib sib ti kiag ntawm txiv pob tw no tod ces yog av tub ceev xwm xwb thiab. Ces xyov lawv puas kam muag rau yus thiab. Khawb seb khawb li cas. Ob tug no ces ib tug, ob tug kwv ob tug me nyuam. Ib tug ntxawg khiav deb. Tam no ces lub ntuj no mas yuav cas ua tau moom txom neeg li. Muab lub nim no kaus ntawm koj txo txoj hlua muab nws ua kom los tom no me ntsis mas. Txo sab nram no. Thiaj tsis ntub ntub tus hauv. Los no rau ces tsum thiab. Ces niam yuav muab me nyuam no khawb los nag ntxuav ntag. ເຄີຕານອກເຈ ຂໍໂທດ ເຄີຫຼອນໆໜ້ອຍເຈ. ເຄີຊະ ເຄີເລີຍ ເປຍເຈົ້າລູກເຖົ້າໄປເປີອູ້ນະ ເຊກໍເຈ ລົງຫຍັງກໍເຕຍເຮົາເຖົ້າ. ໄປເຈເນາະ ຮະ. ນ້ອງຊົງເຕີໃຊ້ເອີ ຈະນ້ອຍເຕີຈົນດຸເອີ ເດ້ ເຄີ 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 ຈະອີ ຕາຊູໃນໄລເນາະ ເຊຕາກິເຄີອີ ນ້ອງເຊປະໄລນະ ກິເຄີອີ ນ້ອງນາງກິເຄີອີ ນ້ອງ ຂໍຕຸຍວ່າ ກັນເດີໃຫ້ເຊຫຼາຍຈິນໄລ ເຄີເລີຍແມ່ໄອ ຈະລອຍຈອດເຖົ້າ ເດີເຄີແມ່ຕາຕໍ່ຈີເຢີ ຈີ ຈີເຊປຶກ ອຸນ້ອຍເຈເຊຈະຈອດລະອອລູກເຖົ້າ ເດີເຄີກໍຈອດກໍໄລລູກເກົາລູກນະ ເຄີຈະນູເນີ ໂອ້ຍ ຍ້ອນເດເຮົານະນະ. ຕົວເຈເຈ ມັນດອກຕົວກຶເຊເຊອາເນ ຄົນລອໃຫ້ ຕົວອອດ ຕົວຕູ້ອອດເຄີເຊ ຊິ ຢ່າລະຈະຊິນຳມາຢອມມາ ຍັງເຄີລະໃຊ້ ຢາຢູ່ປະເນຍໃຫ້ເຈ ເນຍຕູ້ ແຕ່ຢູ່ໃຫ້ເຈ ຊິມາຢອມ ຊິຕ້ອງມາຢອມ ເຄີຊິລະໃຊ້. ຈະຊັ້ນກໍຈະເລໂອໄດ້ກ່ອນເລີຍກ່ອນ ແລ້ວຢູ່ ຢູ່ເຈົ້າໂອກ່ອນ ເຈົ້າກໍຈະຍັງໄດ້ກ່ອນ ຕາຕໍ່ຊິ ບລອຕົວ ເຈົ້າຕໍ່ຈະຈິນໄດ້ເຈົ້າ ໜຶ່ງສັ້ນ ບລອເທົ່າປະເຢຕົວໜຶ່ງນະຈິ ຕົວຍາດະນໍ ສັ້ນປະເຢຈິ ບລອເປັນຍາດະ ສັ້ນຊົວເຢຕົວ ຕົວກຶນເຈົ້ານີ້ ໂອລູກເຈ ແມ່ໄອດະໂປເປະບລອເປະ ເປັນຍາດະສັ້ນບລອເທົ່າປະເຢຕົວ. ໂອນູໂອເຈນະ ໂອນູຢ່າລອຍາດະນໍເຫັນ ສັນຍາເປລອ ເກາະທ້ອງເປ ອັນນັ້ນນະ ຈະອີຂວາຄໍລອ ອາຈິລອຍົວຍົວຍົວ ຈະມີເນຍຍາຈິໄລເນີ ຢູ່ຈົນດຸແກ້ວ. ຈະເນາະເຈ ຈົນດຸ ຈະພຸ້ງຢູ່ ດຸກວ່າຕະກະເຈົ້າຊິໄດ້ໄປໃຊ້ວະ ໃຊ້ອັນນີ້ມັນເຍາະເຄີດີຈັກນະ ກູເຈກູເຮົາ ໄປມັນຈະເຮົາລຶເທື່ອ ຕະກະລອດເຈ ບໍ່ຊອກຊະຢ່າຫຼອກເຄີດີຈັກ. ເຄີໄດ້ເຈີເລີຍ ເກົາຕຶແມ່ເດີ ຕໍ່ເກີລອ ໃນໄຮ່ນີ້ ຈົນດຸຈູຕະກີ້ເຈົ້າ ຕະກີ້ກໍຄືດູ ແຕ່ຊິໄລ່ບໍ່ ມັນຈະເປລະ ເປລະ ມັນຈະຈອກຕິວ ຈະເປລະ. ຄືຊິໂຕປລອກກໍ ປລອກນະ ເຄີຍຈົນດຸລະຊິຊໍລອ ຮະ ຊິໂຕເຄີຍເຈເນາະ ຍໍເຮົາຊໍ ຍໍເຮົາທັນເນາະ ເອົາຕາກະຕຶງເລີຍ ເຄີຍແຕ່ເຮົາຊໍ ຍໍຊໍເນາະ ຈະເນາະ. ແຕ່ລະໄອ້ເຄີຍແຕ່ໄອ້ໃຈເຄີຍວ່າໄອ້ຄົນລະຊະວ່າ ຕົວ ຕົວ ແຕ່ລະ ເນາະ ໂດ ຍໍເຮົາກໍຊໍ ຍໍເຮົາເນາະ. ຕະກີ້ເຄີຍນູເຮ ບໍ່ໄລ່ໂລ. Lawm xov tooj poob no ces tib xuab rau na. Peb ces peb cab lub niag kaum no rau kom txhob ntub nag. Me nyuam yaus thiaj li laib tuaj siv dej thiab siv hoob nab tej. Yuav tshau dej thiab tsis muaj nyiaj li thiab cov phooj ywg, xyov yuav ua cas li lauj. Yuav tshau dej yuav tshau rau qhov twg li, av tsawg tsawg nqaij xwb xyov. Yuav tshau rau qhov twg yuav tshau li cas li lauj. Tshau ib lub qhov dej no haus no ces twb yog uas 10 tawm lab thiab lawm. 10 tawm lab thiab ces xyov yuav ua cas khwv lab nyiaj los tshau li. Muaj ib tug heev nyuj uas nim no 3 xyoos 4 xyoos mas thiaj li yuav tshau laib lub qhov dej no thiab. Cov pleb no, poob qho thiab. Cov pleb no xyov tag kis yuav muab tso twg, rov qab muab txhub rau hauv los txhub tsis tag thiab. Yuav siv cov pleb no siv tsis tag thiab mas xyov. Peb kauj qha ces peb muab uas cov pleb no coj los npog sab saud, ua lub tsev kom ib nyuag siab zog, kom peb siv cov pleb no ib nrab thiab, thiaj li tsis siab siab heev. Av tsawg tsawg na. Tsis qhov no nrad mas ib nyuag kab me me no nrad xwb, tab sis muab ua me kiag ces nrad tuaj pem no ces kab tias li ntawm uas 30 tawm mev 40 mev thiab. Tab qhov nqaim puag nram peb qhov av kiag tuaj ces yog 30 40 mev thiab na. Kab tias sab no nyaj muaj li ntawm 40 los yog 30 tawm. Ho sab tom no no ces muaj li uas 30 tawm los 40 ntawd. Tab sis qhov lua raws lub tsev es qhov nqaim no ces pem no ces ntshe tsuas yog 10 mev. Pem kuv nraub qaum no na, ntshe na, kiag ntawm qhov kuv nyob no ntawm no na, kab tias li 5 mev no xwb. Rau plaws qhov no rau pem, qhov kawg nkaus pem no ces qhov kawg nkaus pem yog 2 mev na. Nqaim tas zog na. No ces lub hoob kas tas luaj kiag. Lub hoob kas tas luaj ces nyob pem no. Ua yog av nqaim dhau, lawv tsis kam muag lawv qhov av zaub nyuj no rau yus. Yog lawv kam muag lawv qhov av zaub nyuj rau yus mas dav kawg tseev nyob li thiab ntag. Tab sis mas lawv tsis kam ces qhov me me quav no ces lam nram lub tsev nrad ces yog 14 mev, ho nram hav yog 16 mev na. Tsaus ntuj ces tag kis mam khawb. Los dhau ces mus khawb hauv. Tab sis no no twb tsis tau ploj yog ntawd. No tshuav kuv tus tub thib peb nyob pem tsev xwb mas ntshe yawg tsis xav nyob kiag. Yawg twb tsis xav nyob kiag, yawg pheej yuav tuaj nram no nkaus xwb thiab tab sis mas ho uas tsis tau nyaib kawm ntawv tuaj. Tau nyaib kawm ntawv tuaj ces nws tseem nyob pem kawm ntawv. No tiag tiag li. Sab nram no, sab no ces txij nkaus nram peb uas qhov av kiag xwb ces txij ntawm tus ncej no nram hav na, tus ncej no, ncej nram hav nram qhov dub dub nram no. Ho sab tom no ces txij tom tus ncej ntoo tom no. Sab no ces nws thiaj deb zog nram hav kiag puag nram no. Sab nram no ces kuj yog 16 mev na, ntawm lub nab kauv ntawm no. Qhov no mus rau puag tom rooj vag tom no ces 16 mev. Qhov dav twb yog qhov dav dav kawg kiag na. Tus niam tsev tseem tuaj ib lub, kom kuv tuaj ib lub tsev rau ntawm cov ncej no thiab mas xyov li na. Tuaj ib lub tsev rau cov ncej no thiab es thiaj li, tab kuv niag twb tsis paub ua tsev, xyov kuv tseem khwv nyuaj kawg kiag thiab na. Xyov yuav ntiav neeg ua los xyov yog yus yuav ua tsis paub. Tsheb lawv laj mas khiav kev puas tag ces cov no na. Tsheb loj loj na cov khiav kev puas tag. Tsaus ntuj ntais, cov me pheej, tsaus ntuj kiag los. Tsaus ntuj ces hmo no ces pw nram laj khaib no, tag kis rov qab khawb ib hnub ntxiv kom laib lub hoob nab rau me nyuam yaus tso. Mus siv tom niag tij laug tod ces nyuaj nyuaj tas zog, dej los siv tod, nim no fais los siv tod, hoob nab los siv tod ces nyuaj nyuaj tas zog na. Nyuaj nyuaj tas zog ces wb thiaj tuaj cab fais, cab laib fais lawm tab sis tshuav dej tshuav hoob nab ces maj mam ua na. Lub neej txom txom nyem thiab ces maj mam ua. Tsaus ntuj no thiab ces peb mam sib ntsib dua na, sib ntsib tag kis os.